Hello everyone, welcome to my channel. Today I'm going to share about a father's love story. If you're new here, don't forget to subscribe so that you won't miss any of the next videos. Nührü atümung te künyangsinü khyüchore, ihnü chingilang. Yukheh ba tsü special tu changdanung mühle, tangi hiba tsü first time lile tsüko ihnü au amüi yo yukheh khüdu changdanung ko nü tsü khanglang reflection kya tsüba thamnung. Hütsüeko nühnü video tsü lümsa khanglang like chang ko nü subscribe thsajang ko nü nührü atümung te mütozah kihchire. Bekhyah khüdu au ko nü atsula tangi licho. Ko nü au tsü atsing mütsarü thsacho, ko nü auto driver thsa khüdu thsacho. Atsula ta tsü khode zinü rochonang abinü school wüsohnung yocho, ko nü abi school wücho. Nyümong khüdu atsula ta tsü rochinü yade. Atsula ta tsü kyacho ko nü abinü pümji khüdu la kyashang pümde, arüh shang müyurüti school zarütinü roba abi mükangdicho. Ko nü tsüba mükangdiba khanglang abi yo shiu tsü khyücheh jücho ko nü müthiu tsü pehjücho. Aza ta tsü tila thronungba adela tsü thronungba wüde tsüla arüh müyurütinü thali sü mükangdiba atsing thechinung sohcho. Adela atsula ta tsünü lümchehcho. O hi apa nengdang mah. Ta hi uwa münyo thingrüba lümchehcho. Tunüo atsing thechiba ngusohba ata tsü tsü au atsing tsaba hütsüba nengdang ngusohchoba. Ko nü atsula ta tsü shanü adela zi chüro adela longriba khüdu zaro bicho. Ko nü abi tsü shiu tsü khangba khanglang ade langla rochi ade au tsü roba auto nüpa roba zingnü yacho school shichode. Ko nü atsula ta tsünü au ilang thingcho, tsütade adesü arüh shang müyurüti müthing yacho ko nü adela abi shacho ko nü au te müchota au yanang müwü ta abi lang aba lang kinü chicho. Adela nyümong khüdu tsü atsula ta tsü zicho. Ko nü atsula ta tsü ziko ko nü arüh müyurü khüdunü birthday la invite thsacho. Invite thsacho ko nü abi tsü nyümong khüdu tila tsüba birthday nyümong tsü wücho. Ko nü tsüba wüchi yade abinü ngucho. Tsüba birthday la invite thsarü kuti tsü bike atsa, gari atsa, jingki atsa, phone atsa, lüpcho standard la shiba longcho. Tangi abinü abi fü kham tingde sala abi tsü sandal khamba lingcho, ko nü abi yo kihla tsü keypad phone khüdu bicho. Ta abinü ta du adela changnü zatuko ko nü adela birthday boy nü tsü abi te kheh salamnü künyangsinü kihchoba pümsohcho. Ko nü arüh pümnü yade adela tsuyonung tapta titanungba adela singsiki yungchita yo mücho lanü abi yo table mate khingkuzarü khürünü abi khyang singsiki khürünü singsiki tsünü tongzicho ko nü abi tsü adela khingku tsü zi adela khungnü yamüsode abi yo phone tsü rokcho kihchoso. Ko nü tsüba phone rokcho khyüchaba tsünü adela arüh khingkurü khüdu khanglang khüdu adela abi yo phone tsü pass thsacho. Khüdu khanglang khüdu khanglang tsali, khüdunü khüdu khanglang tsali adela münyo thingla keypad phone. Hütsüba münyo thingla cho. Ko nü abi tsü shakang kehcho, ko nü abi tsü kulang rocho. Kulang roba khanglang au te adela tranü yocho. Ihrü shang müyurü le taita, jingki atsa, jingkham atsa, lüpcho gari, scooty sang, bike sang, lüpcho atsa, standard te. Phone sa atsa biu bai. Ta ihrü thing lüpcho, nünü tu mütsache, ih lüpcho thing. Parü khümcho atsa tu mühle. Phone tsü keypad te, ko nü abi tsünü zi chüro tranü adela. Te ko nü sa cho. Adela au tsünü adela, nyümong müko abi tsü she du shecho. Auto la tsünü, auto la tsünü chi sheba tsü, hütsüba tsü sakhang nengdang ta atsula ta nengdang ta abinü nyümong müko shenü licho. Ko nü atsula tsünü phone mühle, nü jingki atsa mühle, jingkham atsa mühle, lüpcho, scooty sü mühle, lüpcho mühle ba hiri atümung yo lümchi lümyonü adela khüdu khanglang khüdu adela au tsünü shecho ko nü lipa lungnü rangnü adela lipa mütsaba khanglang adela rangnü lipa lung yo tsücho ko nü hütsüba tsü abi yo birthday la chanungba nengdang adela khüdu khanglang khüdu khehpa lungnü yobacho. Bike sü, no, sorry, scooty sü thsange sala, hütsü münye sala, TV sü thsange sala, jingkham atsa thsange, phone sü thsange, hiri atsa ta apüm tsü Atsula tsü nü chingcho, atsula tsü zi chüroba, longriba, atümung tsü abi khyang tsanungba, künyangsohnungba, müshang müyang la akoh ngunü, mii mühapnü, mütsaba, lüpchola, künyangnü, kohchehba, azarü khüdu thsasohnungba, atsuza, abi tsula tsü thsasohnungba, abinü lüpcho mükapnü nguchinü hiri shikya yoba thsacho. Konü aunü sü mütozah te tsang hi sü tsairo nyesüla. Hiro atsauba hiba tap nyesüla. Atsula tenü thranginü tangthu bicele. Atüba akang nyeta lirocho. Konü adela abinü vasa lüpcho likyao bicele. Phone sü tsang, fridge sü tsang, fan sü tsang, chewing gum sü tsang, scooty sü tsang. Basic needs. Phone atsa lüpcho abinü aunü liyo bicha birthday nyümong thsanungba. Hütsü nyümong rochicho. Birthday nyümong rochiba tela abinü thsanungba date tsü tingde chiko birthday. Konü hütsüba date tsü tingba thsanung tingde tsüla hütsü nyümong tsü atsula tsü zi chüronü. Tu lileba, likya yoba thsaleba abinü tu mümüdhe. Tu mülüm sünü abinü lede susu tu müoba. Tela abinü zi chüronü au tsü pehjüba tela tsicho. Konü tsicho tela, tela au tsü au tola shenü rachiko. Konü tsüba sheba la, nyi khar khabibi la, parünü tsiya tha thsale, khar la thsanung thsale, abi tsü longrinü. Abi tsü kyanü shiki müye lüpcho nengdang, atsula tsü nengdang tu, shenü licho. Konü tsüba shenü li, nyümong khüdu tsü, abi tela, abi tsü au tola bamba te tsinü yade tela, lümcheh lümyocho. Tsüba lümcheh lümyoba tsü, arüh shang müyangtinü, atsingthechinü ngusohba, au nyümba, tela atsula tsü nengdang lümcheh tela abi tsü longricho, nü shiki shonung tikehcho. Tsü tu mah, adesü, abinü, phone atsa, mütsachi, ta abi keypad biba ro, au te longrinü tranü zi chürocho ta atümung lümchehcho. Abinü chang hi atsa hiba hiro taba tsü, abinü king atsula tu tsü tangthu bichaba lümchehcho. Tela lüpcho tsü, aunü lümcheh lümyo tela, lasih king tu tra ayunglangnü tela, longrinü nü shiki tranü, abi au to gari tsü norocho. Norode, king hamalenungnü, gari khuilang kingnü, truck khüdu roba abi khyang singcho. Konü tsüba singba khanglang, atsula tu tsü tsichoba mah kulanü. Ta, tsüba nyümong tsü traffic jam thsacho kunü. Atsula tu tsünü. Parü mii shichi chiroba, arüh gari sako parü mii shichi chiroba konü. Parü mii adrong tsukhuta, tunü amba tsukhuta thingnü chiroba. Tsünü, atsula tsü abi tsü thingnyüsenü. Tsü sünü, tunü amba, abinü, adela, abi mii tsayanü wü thingcho. Konü tsüba tsaka khüdula tsü mükangdiba nyitsarü jing mükangdiba yacho. Sünüsü müthing ta mükangdiba thingnü yacho. Sünüsü mükangmüsu. Ta atsula tsünü sünü ba abinü parü kala du sünye tsuchinü wü thingde süla. Apa mah, süsü mah. Aparü mah, ta nye süla, au khung thsacho. Au khung thsako abi tela mükhu tungnü tranü tikeh. Wüpü au khyang tsü khamüsucho. Konü au khyang khamüsuba khangla abinü adela tranü chichicho. Ta abi nengdang alimih la au pachinung tsü atsangka khüdu. Au amüi tsü abi nengdang khodesü müngu thingnung tsü akang khüdu abi mütocho. Konü abinü tranü li chichinge tusü nguchinung. Ihsanü khode yukheh la tsü lümdhirnü. Ihnü reflection ikya tsü ta tsü müide ihsanü. Adrongnü o au amüi tsü hita yang. Hita yangba. Nührünü nyicheh linung. Lümcheh yanung. Ko lümthing yanung. Ta adesü mütozah ihnü sü akya khüdu ta changnange. Ihsanü durü amüi tsü khode thirnü. Simple la ihsanü khode nyichehnung nengdang. Ihsanü khode tsü lümthingrünü. Abi tsunung mühle, abi yongnung mühle, abi khyünung mühle, abi mübünung mühle. Lüpcho lang abinü khengecho tusü mükipa. Tsuzarü atsa kangsohnung du. Tsuzarü khyang chihinü. Ba akang khüdu ihsanü ngure. Au khüdu abi palu chicha tsü chang, parü chicha tsü chang, khüdenü tsü chang, hütsürü shebala tsü chang, kyanü, palümnü, shiki müzi. Chungchanü, tsingro nyücha atümung. Hiri atümung la nyümong atümung thongchangnü hütsüra shepalongnü, chikepalongnü, tsuzarü atsa kangsohnungba nguchi nguchire. Ta tsuzarü adrongnü münyichehba lire. Khüta ihsanü yukhila lümdhing khanglang, aunü abi akohcho, abi amüi tsü, abinü tu kohro, atsauba abinü try thsako, atsula bang atsanung kapko, atsula bang atsanung lüpcho thsako. Ta atsula tanü au amüi tsü münyichehko. Ko nyümong khüdu abi nengdang ahoha, au khüdu tsü alimih tenü zachichoba, uwa pachinungba abi nengdang mülibichoba, au amüi tsü müngubichoba. Abi trahko, longreko, khütang lümdhingko ta abi nengdang tu mükülüpchi. Hütsüeko, hütsüba kyoba la ihsa akang la turünü la ihsa khyang khütang müire khüli, abinü mükapcho, abi khyang kheh palümcho ihsa khyang lüpcho la atsa nguchichah khüli, ihsanü münyichehba lire mah-o. Ihsanü khüdu la, ihsanü hiri tsü asohlang lümdhing tsü khüdu atsa la. Turünü la atsa kangsohnungba, khiba la sang, khüdenü nguchiba la sang, ihsa nengdang, atsa nengdang, atsa kangsohnung lüpcho, shikyanü la, ihsa khyang chihirübai, chisü chang tsüta tsürübai. Ta ihsanü münyichehba, tsuba yongba amütsa la, lang amütsa la, shangram amütsa la, amütsichinü. Turünü la, ihsa au tanü la atsa kangsohnung mükaprü khüli, ihsanü rangchirang yo amütsa nguchinü lire mah-o. Hiri tsü pehjünungba tsü khüdu ya atsalang, ihsanü hiri atümung tsü lümdhingnü, au amüi tsü ita ya, uwa amüi tsü ita ya, ba lümdhingba likhangnü ihsa nengdang amünung shanung. Hütsüeko hiba video chengila tsangka thsanung, nührünü lümsünü tsümanye nyichehba likhang nührü like thsasang, subscribe thsasang, tsü tu mah. Ta adesü mütozah ihnü adrong chomiba lile, chomiba lile. Sho, hütsünü nührünü mütozah comments la, hui mütsa, hütsüta thsang, hütsüta thsang, lüpcho nührünü yo khanglang, ih nengdang improvement atsa ko ihsa nengdang apüm amünung thsanungba, hiba video ko nührü te changnare, nührü atümung müwajüsoh.